Tere, mina olen Rudolf Gustav Hanni ja olen kirjastus Seik asutaja ja samuti ka startupi Pager asutaja. Mina olen osati natukene nagu sari õpilasfirma tegija olnud, ehk siis ma ei saagi nagu ühte niimoodi kohe välja tuua, vaid me oleme nüüd täitsa mitut õpilasfirmat või siis minifirmat teinud. Et me alustasime Tegude kalendrist ja Tegude kalender on niisugune kalender, kus igas päevas on üks väike heategu, mida ära teha. Näiteks naerata või kallista või koristama tuba ära. Ja see oli siis minifirma, mida me alustasime 8. klassis toona. Siis gümnaasiumis me mõtlesime, võtsime uuesti ette õpilasfirma tegemise, tegime Sibis, õpilasfirma Sibis, mis oli siis talukauba platvorm, põhimõtteliselt natukene nagu e-Selver, et sa said juurikaid ja liha ja muud niisugust kraami endale pakiautomaati tellida enne seda, kui nüüd kõik see toidu tellimine väga populaarseks muutus. Ma arvan, et mõlemad õpilasfirmad, mida me tegime, olid omamoodi edukad. Mulle väga meeldis Sibis, seal me nagu saime hästi palju just meediaga tegeleda, tähelepanu tõmmata, hästi palju õppida, kuidas sa nagu turundust teed. Et see oli suur hüpe meie jaoks ja pluss, kuna me olime nagu noored ka, siis võis ju igast nalja teha, näiteks meeleavaldust Toompeal korraldada või seal telesse minna rääkima põllumeeste eest, et mida võib-olla hiljem ei võta kohe niimoodi julgelt ette ja 10 suur meeleavaldus ja kõik telekanalid katavad seda, et see oli pull. Aga samas nagu Tegudega kalender üldse, kui mõelda, et me olime alles 8. klassi õpilased, et siis me juba disainisime kalendrit, tegime 1000 tükki, müüsime need paari nädalaga ära, siis see oli ka nagu väga kihvt tegemine, et raske niimoodi ühte kindlat ära valida. Õpilasfirma programmi jooksul me oleme meeletult palju õppinud ja niimoodi jällegi keeruline ühte konkreetset asja välja tuua, sellepärast et alates sellest, kuidas sa üldse toodad, disainid, kuidas sa turundust teed, samas nagu kogu see tiimi teema ja kuidas sa müüd, mis on ükskõik, mis firmad sa teed, väga oluline, et sa leiad selle nagu õige toote asukoha või toote segmendi ja sa oskad seda õigele kliendile viia. Et see kõik see komplekt kokku ongi see õpilasfirma programm, mis väga palju annab. Esimene aasta näiteks, kui me kalendrit tegime, siis meil juhtus selline apsakas, et 31. märts sellel kuupäeval oli tühi auk. Eks me unustasime 31. märtsi kalendrisse panna ja siis me olime Pärnu Sport Arturis, olime laadal müümas oma asju ja üks inimene tuli meie juurde, ütles, et ei, et ma tahaks seda kinkida nüüd inimesele, aga ta sünnipäeva siin kalendris ei ole. Siis me olime ikka päris šokeeritud korraks, siis me temale markeriga kirjutasime ja siis edasi kleepisime kõigile selle kleepsu peale, siis 31. märtsi tegu on siiamaani vist paranda vigu, et siis hoida seda meeles. Aga igasuguseid põnevaid seiklusi tuleb ette selle õpilasfirma programmi jooksul. Minu teekond ettevõtlusele nii hakkas juba tegelikult üsna varakult väiksest peale, et mulle on räägitud, et siis kui ma esimesse klassi läksin, siis kui küsiti, et kelleks tahad saada, et siis ma olevalt ärimeheks tahtnud saada juba toona. Ma ise nüüd liiga hästi seda nüüd ei mäleta, aga vähemalt räägitakse. Aga võib-olla sellised esimesed nagu müügikogemused, mis on ka juba ettevõtlusega seotud, olid minul siis Pärnu rannas, kui me müüsime jäätiseid, eks mul oli see kast, karjusin kohe ajaga jäätised ja siis kõik ostsid. Ja toona ma olin täitsa seal oma putkas vähemalt kõige parem müüja, eks siis seal sai ikka toona ikkagi nagu mõni päev isegi 500 krooni teenitud, et mis oli väga suur raha. Praegu on see mingi 30 €, eks ole. Praegu igapäevaselt ma tegelengi 2 ettevõttega. Üks on see kirjastus Seik, mis ongi Tegude kalendrist sellest samast esimesest minifirmast välja kasvanud ja me aktiivselt tegelemegi üle siin Baltikumi ja Soomes eri keeltes erinevaid raamatuid, kinketooteid teeme ja kaugemalgi. Ja teiseks ma tegelen siis Pageriga, mis on selline trüki startup, aitame trükikodadel olla efektiivsem, paremini materjali ära kasutada ja samal ajal klientidele pakkuda mugavamat tellimist ja ka paremat hinda. Õpilasfirma kogemust ma olen hästi palju saanud neid samu aspekte, mida ma praegu igapäevases oma ettevõtluses kasutan, et näiteks kui me Sibis tegime, siis me tegime sellist nagu marketplace, see tähendas, meil oli väga palju nagu tarnijaid ühelt poolt ja siis olid kliendid ja me olime nagu vahelüli, siis Pageri puhul tegelikult see mudel on nagu sarnane, et meil on erinevad trükikojad, keda me kasutame ja siis teiselt poolt on kliendid, kelle siis vajadusi me rahuldame. Ehk sealt ma sain väga palju üle võtta seda samat nagu mudelit, kuidas see käib, mis need kitsaskohad on ja sealt nagu juurde arendada, et seda IT-lahendus sinna juurde teha. Ja loomulikult kirjastus Seik, see ongi nagu see sama kirjastus, mis me minifirmana hakkasime pihta, et sealt on nagu väga palju üle võetud ka alates sellest, kuidas disainida
ja kuidas neid tooteid teha, et mina ütleks, et õpilasfirma programmist see põhiline väärtus on see julge pealehakkamine, mis kõik saavad kaasa ja minu meelest ja mis ma ise olen ka nagu tagantjärgi analüüsinud, et ongi see, et sa lähed nagu julgelt külma peaga, lähed sinna asja tegema, sa saad selle nagu esimese eduelamuse kätte, et näed, midagi töötas, keegi tuli, keegi ostis, keegi ütles lahe asi, mis sa teed, aga samas sa saad ka nagu aru seda, et kurat, et sitaks palju vaja veel tööd teha, sa peed nagu päris palju pingutama, et jõuda. Et see on hästi kihvt ja minu meelest on nii lahe näha neid uusi õpilasfirma ideid, mis on nagu järjest kvaliteetsemad, järjest paremad ja nii lahe, et võetakse inspiratsiooniks suuri lahedaid tegijaid üle maailma ja püütakse siis samavääriliselt oma toodet teha. Mina arvan, et iga noore jaoks on õpilasfirma kogemus suurepärane just selleks, et sa saad sellise julge pealehakkamise ja sa saad selle kogemuse, et kuidas üldse nagu oma asja tehes on ja teistpidi ka, kui see tundubki, et see pole sulle, sa saad aru, et okei, see pole minu valdkond. Et mina julgustan igat õpilast sellest õpilasfirma tegemisest osa saama ja sellest ka nagu maksimumi võtma, et mitte lihtsalt, et teeme ta ära, vaid nagu võtamegi ette, võtame mingi maailma kõige lahedama asja ja proovime teha samal tasemel, proovime neid samu asju läbi teha, proovime sama hästi turundada või toodet disainida ja oma tiimi üles ehitada, et sellest on nagu nii palju võimalik kasu saada. Mina olen siiamaani õpilasfirma programmiga ka niimoodi vaikselt seotud, et ma olen siin mitmeid õpilasfirmasid ise aidanud, oma nõujõuga käinud siin koolitamas, vahepeal jaganud oma teadmisi ja ka siin näiteks mitmel laadal aidanud kaasas jüriis või niimoodi vaadates, et hoian kogu aeg pöialt ja vaatan põnevaid lahendusi, mida tehakse, et seda on nagu kihvt alati iga aasta jälgida. Kõik, kes te olete õpilasfirmad kord teinud, tulge andke panuse õpilasfirmadele nende esimeste sammude tegemisel, olles kas mentor, andes nõu enda elust ja enda kogemusest, tulles õpilasfirma laadale ja toetades, ostes neid tooteid ja aidates nendel noortele esimesi samme tehes või annetades Junior Achievementile, et seda programmi saaksid nad nii vägevalt teha.